Nên khi ông men kể từ dùa xôm anh chơi ông về từ ca từng mũ Mẹ ta cọp cho lãng đồng Đồng bây xóa không chung bố ca anh chơi mọt đó rồi bỏ cả nạ thập bật đầy Xôm ông về thiên từng mũ mẹ ta xâm rủ ế đi bọt Môn tầng chiên chốt đó cái chập đam này cam về thí Nên khi ông xôm cổ rụp anh chơi ông về thiên từng mũ mẹ ta cọp cho lãng Đồng bây cổ rụp lên chiếc nơi bà rí chiên này chạm Campuchia xôm cổ rụp ទីតេម៉ូមេតាសម្រួអេរីយ៉ាបតជាបឋមនាងខ្ញុំសូមគោរពចំពោះវត្តមានរបស់អាយ៉ាដាមបណ្ឌិតជាវ៉ាន់ដេតរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងប្រៃសណីយ៍និងទូរគមនាគមន៍ជាទីគោរពដល់ខ្ពង់ខ្ពស់សូមគោរពអាយ៉ាដាមរដ្ឋលេខាធិការអាយ៉ាដាមអនុរដ្ឋលេខាធិការនិងអាយ៉ាដាមអគ្គនាយកជាទីគោរពសូមគោរពអាយ៉ាដាមបណ្ឌិតសេងសុភាពប្រធានបណ្ឌិតសភាបច្ចេកវិទ្យាឌីជីថលកម្ពុជា សូមគោរពលោក ចាញ់ម៉ាត់ អគ្គនាយកធនាគារហ្វីលីពីអឺស៊ី និងសូមគោរពស្វាគមន៍ចំពោះវត្តមានអាយ៉ាដាម តំណាងថ្នាក់ដឹកនាំ លោកជំទាវ លោកស្រី អ្នកនាងកញ្ញា និងភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិ និងអន្តរជាតិជាទីមេត្រី សូមស្វាគមន៍មកកាន់ពិធីចោះខាតលេខា អនុសរណៈ នៃការយោគយល់គ្នា លើកម្មវិធីកម្ចីសិក្សាបច្ចេកវិទ្យា ឌីជីថល នៃបណ្ឌិតសភាបច្ចេកវិទ្យា ឌីជីថល CADT ថ្ងៃនេះផងដែរអ្នកខ្ញុំពិតជាមានកិត្តិយសខ្លាំងណាស់ដែលបានធ្វើជាពិធីករនៅក្នុងកម្មវិធីដ៏ពិសេសមួយនេះជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃកម្មវិធីអ្នកខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញអាយ៉ាដាមបណ្ឌិតសេងសុភាពប្រធានបណ្ឌិតសភាបច្ចេកវិទ្យាឌីជីថលកម្ពុជាឡើងមកធ្វើចំណាប់អារម្មណ៍ស្ដីពីកម្មវិធីកម្ចីសិក្សាបច្ចេកវិទ្យាឌីជីថលសូមគោរពអញ្ជើញ សូមគោរពអាយដាម ជាវណ្ឌិត រដ្ឋមន្ត្រី ក្រសួង ប្រៃសណីយ៍ និង ទូរគមនាគមន៍ សូមគោរព លោក ចាញ់ម៉ាត នាយក រដ្ឋបាល នៃ ធនាគារ ហ្វីលីប PLC អាយដាម ប្រធាន ក្រុមប្រឹក្សាភិបាល អាយដាម សមាជិក ក្រុមប្រឹក្សាភិបាល នៃ បណ្ឌិតសភា បច្ចេកវិទ្យា ឌីជីថល កម្ពុជា អាយដាម លោក ជំទាវ រដ្ឋលេខាធិការ អនុរដ្ឋលេខាការ ថ្នាក់ដឹកនាំ នៃ ក្រសួង ប្រៃសណីយ៍ ទូរគមនាគមន៍ អាយដាម អគ្គនាយក អាយដាម លោកជំទាវ លោកស្រី សាស្ត្រាចារ្យ បុគ្គលិកសិក្សា នៃ បណ្ឌិតសភា បច្ចេកវិទ្យា កម្ពុជា និង ព្រម ទាំង ភ្ញៀវ កិត្តិយស ទាំង អស់ ជា ទី គោរព តាំង នាម ឲ្យ ថ្នាក់ដឹកនាំ សាស្ត្រាចារ្យ អ្នក ស្រាវ ជ្រាវ បុគ្គលិកសិក្សា នៃ បណ្ឌិតសភា បច្ចេកវិទ្យា ឌីជីថល កម្ពុជា CIDT យើង ខ្ញុំ សូម ស្វាគមន៍ នៅ វត្តមាន ដ៏ ខ្ពង់ ខ្ពស់ របស់ អាយដាម មន្ត្រី អាយដាម លោកជំទាវ រដ្ឋលេខាធិការ អនុរដ្ឋលេខាការ ថ្នាក់ដឹកនាំ ភ្ញៀវ កិត្តិយសទាំង អស់ ដែល បាន អញ្ជើញ ចូល រួម កម្មវិធី ចុះ អនុសាសនា យោគយល់ ស្ដី ពី កម្មវិធី កម្ចី សិក្សា ឌីជីថល ជាមួយ នឹង ធនាគារ Philip Bank PLC នា រសៀល នេះ ខ្ញុំ ក៏ សូម ថ្លែង អំណរ គុណ យ៉ាង ជ្រាល ជ្រៅ ដល់ អាយដាម មន្ត្រី អាយដាម លោកជំទាវ អស់ លោក លោកស្រី ភ្ញៀវ កិត្តិយសទាំង អស់ ដែល បាន ចំណាយ ពេល វេលា ដ៏ មាន តម្លៃ ធ្វើ ដំណើរ មក ដល់ បណ្ឌិតសភា យើង ខ្ញុំ ដើម្បី ចូល រួម នា រសៀល នេះ អាយដាម លោកជំទាវ លោកស្រី បើ គិត មក ដល់ ថ្ងៃ នេះ បណ្ឌិតសភា យើង បាន បង្កើត ឡើង មាន រយៈ ពេល 13 ខែ គត់ ព្រោះ យើង បាន បង្កើត ឡើង ប្រតិកម្ម ដែល បង្កើត បណ្ឌិតសភា យើង គឺ បាន ចេញ ជា ធម្មមាន នៅ ថ្ងៃ 2 មករា ក្នុង រយៈ ពេល 13 ខែ នេះ យើង បណ្ឌិតសភា បច្ចេកវិទ្យា ឌីជីថល កម្ពុជា CDT យើង ខ្ញុំ
ban anu vat nơi chắc khu vi sai đầu bên trái chắc khu sai đặc nôm rồi bảo hay đồng đoàn tới không ca bóng ca nơi cứ than ập rum sao chiều ai cái tê đi chợ thôn muối đài ai miên sao mà tập hiệp không ca bản đồ bản đào nơi thôn thiên bản đồ chân ấm cả đôi chia và mô phật đông nơi nhà sao chiều nhà chủng niên nay bà chạy phía đi chợ thôn ấy làm ai phu ca sao chiều chum rung càng nghe nụ viên nụ có đôi chia chum rung nơi bắt bắt cam đi chợ thôn nơi không bật tê tiếng vi sai rót năng ai cái chun trong các chắc khu vi sai ní hãy đồng lòng thấy bàn chum rung nơi quân tập hiệp nơi cao ấp rung là bò dương có đôi chia thu mấy ao nhà sao chiều rồi bảo dưỡng chỉ nhận đại miền sản phẩm tập hiệp bật bạc cốt không ca bằng thu ca sao chiều nơi sản đại sinh sinh đào sông cùng dương trong sông trung liệt tha nơi khăn ông mình tập hiệp bị chạy chiều digital bảo dưỡng CDT dương miền và chiết than chủng niên chủng nuôn bấy chiết than tim muối cứ chia và chiết than áp vào cái digital institute of digital governance đại cứ chia cứ than anh chị thật tại mũi cút nơi Campuchia và cho bọn này đại miền Pisca Cam và đồng bằng đà chủng niên như cho thôi đó là mình thấy cá tiếng thạ chiết tiếng thạ cao chiết từ tam cửa xuống tháp ban ở xem xem các vị cao nghĩa và đồng bằng đà thấy cá IDG cùng chia mặt trận một đôi và chạy và chia mũi xem là bà tháp bị báo đã tu nơi tí không cả đó là tiếp bước xa dù bò và chạy cái tê có đôi chia lưu bắt cái thang để chạy giúp xem xếng chạy tôn tư nâng là tập báo là tập bí báo digital cơ lông một lý áp bí đọc bây khai ní IDG ban chấp phát âm đồng nào cá đó ca bần đồng bần đào đó mần trái ca ban chùm nôn chiếng mà bọn tạm rồi nhé chàng thả nạ chiết thả nạ cao chiết là khăn ông nô miên mần trái để chơi mọc bí cơ xung bây giờ tụ cảm nhận công dương chùm nôn phạm đôi học sập nét sở môn trái sắc sắc ở đây vì các tất cả nơi sở là phụ môn và tập ba chúm nôn phẩm bây rồi nét xong chúm nghiệp tha chỉ cách sát bắt ca ở viên IDG này mình đã phía dưỡng chỉ mùi năng sở là phụ môn và tập ba cứ ca và đông bản đá chúm liên IT thằng ó nơi sở là phụ môn và tập ba cứ phát đo một ao một chiếc than ba cách digital bỏ dưỡng chỉ nét và đông bản đá thằng thân ạ một tay cầm một cá, một tay chọn phú hơi nắng thân nặng vì cất tất cả. Trong này giải thân nặng cao ông chiết vĩnh những màn xạ ca cho mỗi ong ca nền ní những màn tự tu chủng nuôi với chai cái tia vào trong ong ca chai cá ong ca bằng đồng bằng đàn một tay nơi tam mùa lật hán không xăm pi pon đọc pi pon một phay mùi ní những màn bờ phật đà một tay tam sả lá khai năng một tìm xem xén bàn một đôi sai sập nẹt IDG công ca nghĩa IDG của bàn chùa rùm trong con là công dụng bài môi chùm nuôn đài cả xung bình xin đi thu cảm như cùng dựng bản đặc non phứ đồ chia công dụng bài là thả bà digital hay năng công dụng bài áp hi vọt vì sai digital hay cho dựng chạp bắt đám càng nghĩa phát đo tức xa dụng bài môi chùm nuôn miền cả xung kích ca nỉ lý hay năng cả xung đài đây là cô dụng bài cắm để bàn tẹo tôn một hàng dựng chống nằm bây chạp bắt đám sắc xa bì cùng dụng digital môi chùm nuôn dựng trong chia chạy tha và chia sàn IDG ní nâng đa tu sủng khán, không cả chùa rùm áp hiệp hoạt, digital, đối với không cùng nội dụng bài luật thả bài digital, đại cơ xuống dưỡng bàn đặc nôm tạ tài lợi. Vật chiếc thàn tí phí, cứ chi vật chiếc thàn sao chiêu nâng nội viên vật digital, đại chi sạp bàn sao chiêu vật chiếc xa, chủng điên digital, đồng bốn kia nơi Campuchia, đại là một phút đông tại đây nè sao chiêu nè chủng niên lưu bật chạy kia digital nè sắp tháng ngày không dạp bê đọc bài khai mà nè dương ban và một ban nơi nè sao chiêu chủng nguồn sai sắp bài nè nè khăn ông và chia sàn nè đại là khăn ông nú nè đại là miền sinh nhạc bạc bẩn đất miền chủng nguồn đọc bốn nè chỉ bích cái chun bẩn đất cùng phung tê bẩn chọc ca sạc xa bọc xuống bẩn bẩn nè
hay nẹt sai chưa đại miên sanh bát anu bần đất chấm nuôn mà phây mùi nẹt vị trí than ai đi ở ai ní co chấp ta mong ca nữ kết ca sai chưa yếu lưu bát thiên bát mai chấm nuôn đại dương cực tha sầm khán sầm la bát tùy dương đôi chia bát chay bát chia lưu bát sắc mai đại anh nhát ao bát phong computer scroll nữ sầm lý bát sắc mai ai phu pha ca bộ phái bị bát sắc mai tới bát sáp xem xin hay nắng yul ai dùl ban nữ bị sạc máy nằm bởi ai ở dưỡng pra nữ bệnh nhà xúc bạc nằm bởi ai xem xây tiết chiếc bị sạc máy dưỡng công viên công ca nghe tạ tôn nâng bệnh nhà xúc bạc nằm mất bởi chạy bị chia tên ở nấy ai ưu thí đôi đây là ai đồng lúc dùng tiêu ban khơi rung chiêng nơi kháng cao nế hay thamay thamay ní tạm ca này nó là hội đồng lòng thấy dưỡng công bạc công ca nghe mùi tiết tạ tôn nâng xâm sọc sài bớ đây là chi chùm niên mùi xâm khăn xâm lạp lọt thập bị bạc dưỡng nó không chỉ than IDI này có miền mà chạm một đôi miền một mùi là chia kia để dùng cục bung tại bộ lọc bị thi này chia kia mùi là dùng tay phát không cao chủng rung nơi càng yên ở viên ở vọt xâm lạp càng sơ đi sất có đôi chia xâm lạp xạ cung và chạy chia dưỡng hay năng thuộc cách thầm mây start up digital để dùng phát đo chia xâm lạp chạy kia tế môn tìm bí sao để ai ở quạt phư nơi các cao sang nơi cũng lưu prototype bảo quạt bán đó tiếng thôn thiên mà nu chỉ nhà sao chưa dương và đôi chỉ sa san được xem xem để ai quạt châu rùm tổ chức xem xem tì tăng còn ai ta co-working space bảo dương nơi chọn thị bấy để dương ai host ban mà pay cấm và chỉ bán dương miền của mùi cấm để ban bỏ tì tăng nơi khnông co-working space này mà chạm đô nơi viên vật bảo dương dương có miền tì tăng xâm lạp phơi chi sau này sắp phơi chia cả tăng bị bỏ xem xét nơi tròn thị bốn để dương ai ai host ban mà nu bay bốn rồi nhạ đây chia san thị bảy là chia chia san mà chắc cam vị trí ngày đấy tam vất cứ chia chia san và chạy chia thì chưa thôi là chia sẽ là vi phạm cam muối miền tây sạc cam mà nó vào thôn thiên mà nu chăn ấm đó thì sắp lưu chấm điện bạch chạy kia thì chỉ chắc khu vi sai rồi bảo hệ đam lòng tới hãy chăm chăm bàn thà nơi ngay tì mũi đây là công ca nghi tây tạm và chia than chuyện nịp tịch bàn chụp sống này sống nào chú mũi ai đam lòng tới chỉ lưu đồng bốn và phê lại đam bàn một căn đồng này chỉ đoàn một tây cả xuống phê gì cặn cùng nú hãy đam bàn này nóm năng cổng nát thá sả lá dưỡng tới tây chỉ sả lá đây là thoa cao bằng đôi mình đàn muối và cọp để cung được phiếp hai bờ lết tại một nút chân nào nhưng mà ai khai chia sẻ lá đây là thom mà đá có thà bị khắc sáu đôi sẻ lá mua chùm luôn thùng thì hai đầm bấy ai thuê chẳng bán trong trang trăm trên đất nơi ăn đồ xa mua chùm luôn đây làm dây bàn lò chún đôi chia tí muối tới thì rước để sơ phục cai màu liền rồi về lại đó thà bởi vô sơ sau ấy tôi vừa không mất công việc mình bật cái cho nào ông đây thì phí tôi từ việc trong cầm thi sạc xá đây miền sông đa trong cao kế tạm sông đa đã chết hết đây sạc xá chỉ mua năng tìm xa ở số buồn thật chỉ tổng lời cao bất bật có bật tìm xa không dạp bê mặt xung năng về thì bấy tôi từ đó thôn thiên cứu đây là ô để miền sở nhà bắt bẩn đất ảnh bẩn đất hai miền bắt bị sao chạy sau đây này tạm công hôn xạ kia đầm bay một bằng riêng hai tới tay phát đo nữ xoay chân uôn bằng riêng ở bàn phố đầm bay tẹo tiên thôn thiên lọ thôn thiên cư lọ lọ tẹo nổ hai trong cái kế cứ thay sắc xa đầm bàn tới bàn dô thá thay sắc xa đầy dương thuê nữ bảo mạng chăm môn nữ đầy dương thuê đôi trở lại từ tây đáy và chỉ mặt xuống pram bôi đồ lạc không bởi chân nắm mặt ăn ở nhà ở dương đã xa nơi quân tập hiệp nâng nhiều đoàn tập hiệp nơi cao bản đồ hòn đá và bỏ dương bàn thế thuộc về tích tụi bị chẳng như tới tới cùng nót vô nơi chủng nuôn muối là nhà ở dưỡng ai đã xa quân tập hiệp hơi áp hiệp vọt cam bị thi sắc xa là bỏ dương vì nó dục lưu xăm bởi đẹp vì sao thamay có đôi chia tạ tiên nơi thôn thiên cư vùng liền lò lò chúng muốn ăn được xa nữa hay đồng tới có phát đo chia cũng đứt hay năng sắc cam phim mà chấm nuốn, làm bay tẹt tiên nơi sắc bậc cai một liến, hay đóng làm tới bàn tôi phát đam cùng đất hà bậc co muối, thì mẹ sơ chăn ấm, đây là bàn tôi cà con tôi vì sầm lại
Nhu đoàn tây bùng qua thái bị bá hai phần sự tình yêu tha hai vụ có tiếp cơ sở digital để chủ đại trẻ học có mối vị xe mệnh tên đại miền luôn tiền thay sạc xa tiền xăm tiền sạc xa đối chiếc computer hay nắng tiền thay ô vật thóm sản phẩm cá hộp chọc sạc nơi thay tiết trẻ học có mối đại sản phẩm tay này sạc chân nào nếp vô tàu này sạc tên miền tế A, B hay bụi cài phần này bật chia sát tiếp ai bật lòng bán nơi chân nằm bí bọn mà phay bí bọn mà phay mùi của lòng tư đại chỉ lực tìm mùi nó cứ dương bàn từ tù lực bệnh chân mà bọn ạ chương mà bọn ạ đại bàn mọc tí ní đã bị bật lòng hồi dương bàn bật lòng bí lực hồi dương lực bàn mà rồi nè đại chỉ kỳ lực phí hay mùi chùm đuôn thúm bàn chạp đá một cái xa đáy đại dương bàn bằng khơi nơi khăn ông rung chương dương ông anh mình chân nằm ní đồng thời ban bằng cân chấm đuôi này là hỗ đồng đội hạ sấm nhé hai lịch sắt ai ở riêng đào sạp xây tiệt bán đồ chia sạc cầu chia lại phần pin sạp tịt nô hai năng EUPP không còn nặng đây sạp mua chấm đuôi thun yộc thay sạc xa tại bà trăm đôi đô la nó năm muốn dương ban xả lò bóng đặt thay sạc xa dương pi pon trăm đôi đô la đời bờ sơ đại riêng ban tổ tụ có phụ tích dương miên ca bằng cho ao hai bờ co bẹt cả đá rồi có sam sắp phía rồi chỉ mui năng đầm lại bẹt cả đá cứ nơi sau mà pon pi rồi há hay chăm muốn dương miên sơ thay bài phai mà phai nè thì đại bong chùa riêng mui chùm nuôn đại cho mà phai pram nè thiết đại quạt cho đá quạt cất quạt miên ca khắc hát quạt tha đầm lại đi thay bị dương tay anh ta cất tha ta miên vị thị ấy đại ai ở sơ để cho riêng nó ai mà riêng bản chỉ muốn là quân là phiếp để riêng năng bắt đầu tại ở quận hay riêng bản sắc xa chỉ muốn năng tìm được xa chỉ cho lớn riêng bản kết thá miền cam bị thi cùng chơi à chỉ cùng chơi sắc xa để riêng ao sơ mà riêng sẵn để phía để riêng chóp từ quạt chập đám song thay sắc xa từ bình nhưng dùng cơ thể dùng cơ thể dùng mình ai phơi tại bàn thế những bàn sông anh đốt sai làm thấy là bởi sắc xa cũng được đi chỉ mua trên địa kia mà chúng muốn hái những bán xả lò bông phơi đầu dùng cơ thể cái đẹp phết bằng pull chín năm này dùng bắt đầu làm món ấy những bàn tranh nơi thì sắt chúng muốn buôn chúng non hời dùng ai thì bàn thà thì sắt dùng sưng tay mà rồi bị rối tay tay tụ bàn càng nghề phơi vì có khai chưa sạc hơn khuôn ấy hai tạ khai chỉ mặt chung đồng bốn bị bây giờ hai tới buồn rồi đó lá và mũi khai cao máu bị buồn rồi hai tới pram rồi hai đó là để dân kết tha chùm nôn ní ảnh nhạt ở cốt mình là tập tiếp song cùng chơi sạc xa từ thường nhiên kia bình bán hay dân chấp ba dân chấp ba không chất rồi dân bàn tranh và màn chùm nôn hỏi chỉ mũi nâng cùng đất bài ní dân bàn sạc xa chỉ mũi nâng thường nhiên kia mũi chùm nôn hay bên nick trong mình lẹ băng lục ví dụ các bạn từ kia Philip thế cứ những bạn sắc xa chỉ muốn từ kia là hỗ đạo buôn này nọ từ kia bay tiết trong đang bọn bằng hai chúng ta tin thế vận tải miên tay từ kia Philip thế đại những vô tham miên chăn té hay vô pi bồng non rồi bò dướng đại trong thu hoạch bằng cả nợ ọc ca sầm lạp thì sắt chỉ phải xem thì sắt khoa khát đại trong riêng thả bờ chay bờ chiến ấy đại quân được hiếp ai miền là cột lõi vận tải quát mình miền là tập hiệp hay thì cái Philip ban phát đo nơi lẽ khăn cùng chơi muối đò miền lẽ khăn đo bọc cốp đo đi sạt dương có đôi chia miền tổng nục chất chỉ muối năng bên tập phía dương đòi bên tập phía dương chỉ nhẹ thiền nia ai tha chỉ thiền nia một tập tì phía cho anh nhóc thà đi sạt dương năng xoong được hiện đại quát tự nhiên chọc chụp chỉ vận tải bực quát tự nhiên mình chụp chỉ thế thà quát tự nhiên đời xa dương mình liên quan màn lõ cứ dương nắng son thạ vị ca nấy đòi khôn dương từ tình địa kia vĩnh đòi thạ bậc côn sơ liên thẹn vì chỉ cùng hồ dương đại đời dương mình bán thu ca nghỉ dương ở bàn lõ trên không sông chết pel nấy sông thay nó côn giang chia cho đòi tình địa kia Philip PLC đại bàn xạ ca không ca xạ là bong cam bạch thi cùng chơi nấy hơi giờ phải đòi ca tục chất đòi bởi vì phía chạy phía digital sẽ đi thi dựng nhóm nhóm xong thay nó cũng đó lại đồng lòng tới chúng tôi chạy khúc vị say chúng tôi ăn ổ xa
đại anh nhát ở dương bằng cái nơi cam vị thi cầm chay liên bị chay bị chia đại phật đại dịch trong chưa chắc rằng một món thá năng bác ở cả ao dụ chun bỏ dương chưa bị xe dụ chun giờ mới đi đại miền chỉ một phía phật hát ai miền ở cả một liên thay đồng miền sạc cao được bốn đi hay năng co sang anh cốt ở bậc sùn bàn một năm mình chấp trong sông thay nó cún đó công càng nghe dương nhóm chia than chạy chia digital IDT đại ban thu ca cho cha chỉ mới từ nhà kia Philip là hộ đo từ tù ban là tập hall thay ní chỉ tìm mình chấp chỉ thay đo tiết trong sông thay nó cún đo hay đom đòn tây hay đom lôi tiêu hoặc lôi xoay đại ban nai pel về liên miền làm lại cho room không cam bị thi dương nhóm nia là nghệ ní năng sông bờ sét tập hồ chun hay đom lôi kiếm tiêu hoặc lôi xoay miền sọc phiền lo năng từ tù ban chụp chơi cục thiệt cách nia ở cả chín năm tham mây này xong ở cùng សូមអរគុណអាយ៉ាដាមបណ្ឌិតសេងសុភាពសម្រាប់ការបង្ហាញចំណាប់អារម្មណ៍ចំពោះអង្គពិធីទាំងមូលចា៎ជាកិច្ចបន្ទាប់នៃកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញអង្គពិធីទាំងមូលមេត្តាទស្សនាវីដេអូខ្លីស្ដីអំពីកម្មវិធីសិក្សាបច្ចេកវិទ្យា Lòng cho vậy. Ô, bật mên à. Chạy nè. Bật mên con nè. Chào bà. Con trong hiện to IT nè xa là CADT. Hát ấy bật con trong ta hiện nè xa là nắng. Là nắng là ô con nè. Chào bà. Ông lòng bê đại con rong chấp nè tập hòa lá. Con bàn khơn cáp sắp xài mùi bì xa là CADT. Hai con có bàn tử xạ xu bò miền phong này bì thân ạ sọc xa bạ nhạc bạc. Hai kê bì dồn con có bọc bài nè. Vì xe ha. Ba mã mày bà rong hướng trả chừng này lấy ca sạc xa bằng con tia đi. Vì bố tha xa lá mình cầm chay sạc xa. Ở các bí xe, bọn đất dụng phía bà chạy vị trí digital Campuchia CADT mình bắt đầu chôn cầm chay sạc xa đoàn hiệu sất để mình châm nạp ở rõm sạc xa thân ạ bà rong bắt bà rong miền vị trí. Tam rồi dạ cầm chay sạc xa, đi sất ách sạc xa đòi mình bóng thái môn rồi dạ bề buôn chân ám. Mình trở cả trọp thế nế, chỉ bí xe, gọi bề riêng chấp từ tùa bàn ca nghĩa để mình bạc khai cấp bố tớp đầm rời ở nhiệm sất bóng thái sạc xa chỉ bà chăm khá mọc bình. Bọn thêm bình nít tật tiết, nít sách nâng tật tùa bàn computer dù đài mì cửa nâng xong phải ra sạc sạp xếm xếng xâm rạp chế chùm đồ đo ca sạc sạp hồng đài. Chót chung một bà lòng nơi thường ngày nít, nâng tật tùa bàn computer sạc sạc nơi CADT đồng bây xâm rạch cái đầy bà thân à rộ bỏ lục nét nít thường ngày nà cột. Xâm rạp bò rộng mình bọn thêm, xong cho tất cả Facebook page Cambodia Academy of Digital Technology CADT rưu tâm nẹ tâm nông một căn lệ tù rửa sát xôn đọc bay rồi xá xôn xôn xôn. Chà, xôn ọc con. Chà, chỉ cách bắn tôm này cam vị thế, nên khi nhóm xong cổ rộp ảnh chơi lục chanh mát, ạ kẹt này dụa thần nế kia Philippi ở xí, là một thua chùm nạp ả rõm. Đây ông Pi cam vị thế cầm chơi sắc sắc và chạy cả vị trí digital. Chà, xong cổ rộp ảnh chơi. Bạn xong tốt xong đọc má, bố, nì dây tẹo má thọp thọp. Hay tâm trạng vã sáng thì phải ở sâu sâu. Được tí buồn bà. Chia đồng bốn. Trong sông cổ rộp ai dạ đông chia văn đết. Rọt mình trầy cơ xuông prây xin hình tục đạn cửa cạn người cúng. Ai dạ đông xin dụp hiếp. Phổ thiên bản đất dụp hiếp digital Campuchia. Và sông cổ rộp ai dạ đông rọt lê khá tư ca, nụ rọt lê khá tư ca. Nâng ở cạn này dụ bỏ MPTC. Ngày nay chúng mình xong nó rỉ rỉ để bàn cho room cho hát lê khá rồi viên tên nhạc kia Philip nâng bình đất sắp hi digital Campuchia và
Khi ông bát xong đòi xa tại miền thạng đất nông có xuống, có đồ chiến thì sất nâng khu bằng riêng chỗ rùm chả án, nhóm xong riêng rộp ông bì tình yêu kia Philip bần tích chá. Bố miền ca dô cho lắm khá đài vì xa thiên đã chốn. Hay miền nạ khá sqol, miền nạ khá có một toàn sqol đài. Tam bật tình yêu kia Philip chia tình yêu kia đài mà chá. Toa mùi rối phở rối ôn đòi chuẩn chết sang gặp bùa và chuẩn chết sang gặp bùa. Thầy miên nhóm chung ca lắc nhóm chụp và chia bó rốt mà chân luôn có thà tình yêu kia Philippines mên mà nhóm phép thà mình mên tê cứ tình yêu kia sang gặp bùa và chuẩn chết sang gặp bùa ôn đòi chuẩn chết. Hay business con còn miên đọc pram đọc bồ môi và tê lưu phục lúc cứ nâng ở dí phía trán còn thấy có miên ở UK, miên ở Mỹ miền nơi từ ký nhầm chạm mình ở tây bắc đấy bây giờ đi nơi bờ tây xây xây nó cứ hiện trạng có thừa stock trading hay năng tenia rập rộng và tenia rập rộng miền đang general insurance hay năng life insurance và hay sầm rập nơi stock mai ní cứ có còn mình miền tại Philip đài cứ còn miền tenia rập rộng pí hay nâng tình yêu kia Philip nâng và hay tình yêu rạp rộng bình nó cứ chung thạp Philip General Insurance hay nâng Philip Life Insurance và hay còn miên nhau mặt đăng thạc cam nâng dọc mai miên tiết bằng nâng về tội hay chúng ta còn invest nhau mặt bàn thạc đăng đá đôi chìa rung chạy chi ấy nhầm lứ bằng nâng nhầm mặt đẹp ọt bàn châu rùm bà chung và chúng con miễn business con invest trả nó sọc máy nhóm kết thập hai giờ tung mà rồi học sắp liên ấy đây cái đây con invest pi group con màu ấy mua hết để nhóm sắp bay đi đi làm ngày ní pro ấy nhóm kết thà vấn đề sắp hiện digital Campuchia ní để nhóm thọp màu lướt thì mua mà đong ai đã đom xanh sắp hiện thọp chun vừa chung với nhóm kết thập hai chia sả la để nằm một kề rồi nhóm khơi miền lao bồ miền rùng chiêng ấy nhóm mình bán đăng thả tá sả la sinh tiết sả cầu chia lại sinh tiết đại bản đồ bản đá tài kháng digital nắng thông bài năng được ở thế miền miền rùng chiêng miền lao bồ ấy sập cụm chân ở thế còn đang nhóm chào bảo rộng hỏi chia commitment mùi Adam sinh tập hiệp ban miền bờ xa hai tha miền bốn còn tại hàng nhóm này có môi đây nhóm cất thà chỉ nè châu rùm chùm này các nông cao bận đồng bận đào thôn thiên mà nó hay chùm riêng đời tróng cứ nhóm mau bị say ai cái chốn này hàng rành và thấu cứ chỉ bọt về sau miền chụp và tiếc ca khoa khát tràn chùm bộ thôn thiên mà nó đại miền ca vô đăng này hàng digital nhóm nhóm kết thao bị sai sinh tiết cầu bị rành và thấu nâng tình yêu kia có cái chùa bà tết đôi khi này chẳng đại và chùa bà tết khóa khát không ca rốt mà nụ đại miên chùm này đang bật bà cọt này khang ở đi chứ thò nâng ảnh nâng không bị sai rành và thấu cái hào tập phim tách nâng cứ bộ bạ rồi rồi ấy nâng không tình yêu kia nâng sọc máy nhóm kết thao tình yêu kia bên nick đôi chỉ sai sập chiến hay tình yêu kia ai cả tết đôi chỉ bùng pháo chẳng sập tới hai giờ hai bảy hai buồn chẳng nơi khăn nóng miền tình yêu kia mà chẳng muốn cứ miền sơn tây chi mưu từ đâu đi chỉ to lên từng ọc này chẳng tất cả thôn thiên mà đâu bạn dừng mưu tới vô đi chỉ to ní việc thua transaction đôi mình bạch bạc lỗi mình prà lỗi vì ai từ paperless chúng việc xong chạy tràn hay việc khăn phi nhiên xâm ra bà tệ tỷ chôn mà chân luôn còn tại miên là tệ tỷ chôn nơi khai có quạt ở toàn dô đại pro tình yêu kia Philip nơi Campuchia nơi miên bạch sắp xa khả và tu trang bà tệ nhau miên bạch sắp xa khả miên là tệ tỷ chôn và hai chuyện đọc trăm mơ nẹ và chẳng để bọt bởi sao khơi thật nơi tì krong tệ tỷ chôn còn sợ bài nâng pra à mobile app digital internet banking. Còn tại tại chỗ này hàng không bán
thơ chỉ mùi nâng cả sẽ co mà chân nôn đá bố khi ông bàn bình chánh lôn từ nè cây cỏ nâng cả sẽ co mà chân nôn đá quạt ở toàn vô lê hay có quạt ở toàn tục chất đá bà bình dây rương đụng đập bạc cơm chỉ mùi NBC có thảo đăng bạc cơm xây tế có ở hiền phơ tế có khách bắt lùi quạt về đây có thư trần giật sân thử và đã nâng bọt về sau của nhóm con tay chạy sát đánh cứ bộ mà cười với cái thân thiên để tệ tôn nâng digital nâng nâng miền cả hoặc hạt hay nâng nông cho nông tình yêu kia nâng cứ bật cút khá nha anh ấy xâm rạp ôn phá ôn anh ấy sất bật cút khá nha đánh đá ấm rô nẹ để chấm niên nâng bà ai đóng xin xin dụp hiếp thân ấy sất để chênh bình ấy tâm miền cả tâm yêu thương tâm ốc hay bạc khái đôi chọc vì mấy nhầm chầm mấy thọ bay rời ha làng tôi prâm của môi rời còn tại mên tên nó bởi con miền chấm niên nhầm cất thao vì ai chạy bay bọn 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 ai đòn mà mớn có cái nơi ta hiện ảo đây bà đó bà sân chùm niên nhanh cho bà lọ bà bố tật đá ông khá xa xây sắp nơi này chân đá gọt nơi này bố chân đá gọt chùi xa lá này gọt chùi khi ông đại bà anh ấy nhóm xâm đánh ca chạy sắp đáy màu bị khang vì xây hay ranh mà thậu nâng tên này kia hay nhóm kết nhóm xa bài chật nó cứ tha lược tìm mùi để digital Campuchia nó đại tụi nhiều hay maintain tới nhóm sum rule chơi ai đam xây sự phê thứ mà chơi tập bàn tập mộc pro theo sự nào về say được bảo tình yêu kia Philip mình ta kết tập về riêng phải chẳng này nhé kết châu rùm sừng cung phong đài ba pro nhóm tam bật tức nhóm bàn sàn âm ou cho mui nâng slide chơi là hỗ đạo nhóm một trăm off không sở la miền miền sở la vận động vận đao chấm niên sinh sinh bạn chơi hay ngày muốn nút tụm sang chấm mui nâng sở la mui nhom một trăm thuốc tế chấm mui nâng cả xuống cả sự cam này pro kê nom này sất này hàng cả sự cam anh này sất nâng năm tỷ pí tỷ bay rồi có tỷ buôn chóc kê vô này sất nâng từ riên nữ Israel đọc mui khai hay không được giáp bên đọc môi khai để riêng nâng này sân nâng tựa tuôn bàm prạng khai còn tại tựa riêng nó tựa riêng thay khang cả sự cảm hay mau vĩnh quát nâng ai thưa chìa cái hào agriculture interpreter mà nên ta còn ai đám đốc tam rộng biếp bà chạy bà chìa thamay nơi bê để quát chọc cái Israel màu vĩnh nhưng chẳng hạn khá chống chô ruông chồng này bắt đầu ân là tiên đó này sân khang cả sự cảm nâng đài hai sinh sinh tiết kháng bị xử lý unit trong bàn con ai chạm mà trong chạm mặt đó đấy và chúng riêng ai đã đóng để trăng bạc chẳng miền tập bắn ấy hay chỉ trong cõi sông group chung pơ đã ai đóng rộn tray rộn lịch hạt ca nụ rộn lịch hạt ca ai đóng sinh sự phê và kẹn này dụ nặng đặc nom của xuông president tu được cái cung tướng ở miền sóc phê lo chụp chi bò rô bố hay vùng pin phê rắc cách làm bay chui ảo vi vót và thế chiết chỉ về say cứ về say sa thiên nạ ở bàn chụp chơi bà sông ảo quân chà sông ảo quân lục chân mát ở kẹt này dụng thần ý kia Philip PLC xâm rạp các thuốc ở bóng hàn trầm đạp ả róm trong buộc cam vị thi tầng mù chà chỉ cách bản tập này cam về thế nên khi ông men kể từ vua sông cầu bình chơi ai ở đông bản đất chia bản đất rồi mình tới cầu sông prayson đi đến tour kẹt mình để cúng là một thay san tara cả tha chấm buông về thế tặng mù chà sông cầu bình chơi sông ai đom ra lịch hạt ca lùng tiêu ai đom mà nu ra lịch hạt ca sông group lùng cái này dụ đây từ này kia Philip ai đom xây sập hiệp thiên bận đất sập hiệp Campuchia digital ai đom ở lô lúc xây từng o nâng xa xa nước xa đại miền bắc miền là tini ngày nick cho miền cái từ dụ đại bàn châu rùm là không bị thi châu hạt lệ kha lừa anh đủ xa nặng dục dồn rồi viên tình như kia Philip nâng
bản thân sắp hiệp Digital Campuchia từ lưu ca bắt đầu cầm chơi xâm rập sơ xa nụ sơ không ca sắc xa thân nạp bà nhạc bắt nơi bản thân sắp hiệp và chơi vị trí Digital xem xong về đồng lại khu chúng tôi ca khát khom prang prai rồi bỏ bản thân sắp hiệp nâng tình yêu kia Philip đâm bay cho cha ở dạy biểu chỉ tràn khái xâm rạch bàn nơi cách prong priêng đi khiêm dô tha ca cho hát lệ kha nơi thức ảnh đi cứ đâm bay bóng co lẹ khả nặng nghe sruol đó sơ xa nụ sơ dương đài riêng bàn đi tế lõ bần tái khả miên lật hiệp bằng thạc vị ca cho sắc xa nơi khả nông sắc cao vị chia lấy ách miên lật hiệp và hơi nơi biểu đài đi sạch dương bình chọc ca sắc xa tự tùa bàn ca nghe thứ nâng xong tự lọc một bình nơi prạc đại khuôn chơi tình địa kia tự ao tình địa kia bình và nì dây ở sưu sắc đạp tới dương tha dương rộng xí ở miên tuần. Khi miên chấm năng chấm nấu chất hay nâng bẹp bọn chỉ riêng rõ hốt tăng bi bình chọc ca sắc xa nơi sắc cao chia lại máu cứ chỉ cừu bằng riêng sắc lọc bằng riêng pram chấm nơi sắc cao chia lại hai con sắc khi miên mình tích chương mà mơ nẹ thế nơi sắc máy về đại con sắc chúp hai khi ông lục rú khi ông đăng thạc khi ông bằng hiền vận tay mình đăng bằng hiền nâng na đấy hãy còn đăng bằng hiền cho năm na đây và được cho nên và phúc đại khi ông ban một đo thằng ngày đi khi ông vô khơi tha vì sai ông rom ban rom chậm này giang thông đo rú khi ông toàn rú đòi xa bằng hiền đi hơi đại thừa khi ông miên chịu phiệp thu thía không niệm chỉ mình trai đi chả đã ru phân phải cho lời prạ bi vọt rồi bị ban bằng riêng và hai chỉ pram chăn nơi sọc chia lấy không bị thư ca phong bằng riêng phong khi ông có chúc đời xa ca nghe chờ anh biết còn tại khi ông nơi tam bằng to là hốt khi ban thôi chỉ là kẹt lê kha thì ca cả nặng cầm ca kẹt lê kha thì ca hà rù bà co xâm rạp môn nữ thị chú bọn muối bàn bà chun con sơ tơ riêng nơi chú bọn hay là lấy con sơ nâng tà lọc mau vinh nẹ khla đôi chỉ rọt lê kha thì ca rứa nụ rọt lê kha thì ca bà nẹ khla tiết cỏ hiến to do thân ạ bật đất bà to bà đàm chanh bình nâng khá nhóm có chấp đang chấm rốt nhà miền môn thị làm bay bắt đầu hà rù bà co đó con sơ đài cỏ miền khăn nông nơi khăn nông cổ xa miền con trả ơn hỏi bàn tổ tù hà rù bà co riêng bà cài cỏ rắn bá và hai chìa bí bọn nhẹ khi ông bắt đầu là hà rù bà co tam rồi dạ môn thị đại dương lũ sắp bất vì chương ấy hỏi dương dột máu dương đó là con sơ phần tái cả vì muốn khá nhông chụp môi nâng chụp chụp bón cõi máu dương có ai cập hiệp khá ní thà mùn thị nâng dương tại bậc cô ta ai ông ca mũi cực cực rồi hốt đọc bà chụp bón phần tái hay là lấy lệnh đà của Covid bị chân ẩm đà. Đối với con sơ phí bọn này đại bàn tập tù thọ và giáo bì à hà rụp bà có nâng cư quạt thua ca nơi bị xa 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 quạt nẹ khlác của bàn tập tù là hà rụp bà có tờ riêng là cài bà tê bà to tiệt cài máu đòi xa khi nhóm dô đăng ngầm bì vì xa ọp rung nơi Campuchia chả ơn đái hỏi khăn ông cô bòm nón đám bây thư mách
ឲ្យ ប្រទេស យើង មាន សាលា ដែល មាន គុណភាព ល្អ ល្អ ខ្ញុំ បាន បង្កើត សកល វិទ្យាល័យ ខ្លួន ឯង មួយ ខ្ញុំ ជា ស្ថាបនិក សកល វិទ្យាល័យ អាមេរិកាំង ភ្នំ ពេញ ដែល ខ្ញុំ យល់ ឃើញ ថា ជា សកល វិទ្យាល័យ ដែល មាន គុណភាព ល្អ ជាង គេ នៅ ក្នុង ប្រទេស កម្ពុជា ព្រោះ កូន សិស្ស ដែល ចេញ ពី សកល វិទ្យាល័យ នេះ គឺ ចេញ មក គឺ រក ការ ងារ ធ្វើ អាច ពី យ៉ាង តិច ក៏ ពី 600 ទៅ 1200 ដុល្លារ ទឹក ចេញ ភ្លាម បាទ ខ្ញុំ បាន ផ្ដល់ អាហារ ឧបករណ៍ ច្រើន ប្រហែល ជា 40% នៃ ក្នុង ចំណោម កូន សិស្ស ដែល ចូល មក រៀន សកល វិទ្យាល័យ នេះ បាន ទទួល អាហារ ឧបករណ៍ គឺ អ្នក ខ្លះ គឺ អត់ មាន អី ទាំង អស់ ឥឡូវ មាន អ្នក ខ្លះ ទៅ រៀន នៅ Stanford ដែល ជា សាលា លេខ 1 លេខ 2 លើ ពិភព លោក រៀន នៅ Columbia រៀន នៅ Arizona រៀន នៅ Illinois អ្នក ខ្លះ ទៅ រៀន គេ ឲ្យ បួស 2 ឆ្នាំ ទេ ប៉ុន្តែ ទៅ ដល់ គេ ឲ្យ 5 ឆ្នាំ យក PhD តែ ម្ដង 5 6 អ្នក ឥឡូវ កំពុង តែ រៀន នៅ Illinois ដែល សិត តែ យក PhD ទាំង អស់ ចេញ ពី Bachelor ទៅ ដូច្នេះ នៅ ពេល ដែល ខ្ញុំ មក ដល់ ក្រសួង ខ្ញុំ បាន យក ចិត្ត ទុក ដាក់ ចំពោះ ការ ពង្រឹង សកល វិទ្យា ការ ពង្រឹង វិទ្យា ស្ថាន កាល ពី មុន យើង ជា វិទ្យា ស្ថាន ហើយ យើង បាន ពិភាក្សា គ្នា ជាមួយ ថ្នាក់ ដឹកនាំ នៅ ទី នេះ ឯកឧត្តម សេង សុភាព និង ថ្នាក់ ដឹកនាំ ឯកឧត្តម ខឹង មករា ជា រដ្ឋ លេខាធិការ នៅ ក្រសួង ប្រៃសណីយ៍ និង ទូរគមនាគមន៍ យើង បាន ឯកភាព គ្នា ថា យើង ត្រូវ តែ មាន សាលា ដែល មាន គុណភាព ល្អ បាទ ដោយ តែ អ្វី ដែល ឯកឧត្តម សេង សុភាព បាន លើក ឡើង បាទ សាលា ដែល នៅ ពេល ដែល និស្សិត របស់ យើង ចេញ ទៅ គឺ ក្រុម ហ៊ុន ទទួល យក បាទ ហើយ មាន គុណភាព បាទ មាន គុណភាព ក្នុង ការ ដែល អាច អភិវឌ្ឍ ខ្លួន ឯង នៅ ក្នុង ពេល ធ្វើ ការ ងារ នេះ ឲ្យ បាន កាន់ តែ ល្អ ប្រសើរ ថែម ទៀត ដូច ដែល លោក អគ្គនាយក ធនាគារ ហ្វីលីប បាន លើក ឡើង មិញ ថា នៅ ប្រទេស កម្ពុជា យើង ប្រាក់ខែ ច្រើន គឺ មាន ទាំង អស់ ប៉ុន្តែ សំខាន់ យើង អត់ មាន ចំណេះ ដឹង ទៅ យក ការ ប្រាក់ខែ នោះ តែ ប៉ុណ្្នឹង ទេ ហើយ ឥឡូវ ប្រាក់ខែ ដែល ច្រើន ច្រើន នឹង គឺ ភាគ ច្រើន គឺ បរទេស អ្នក ទទួល យក ចំណែក ឯ កូន ខ្មែរ យើង គឺ ចាប់ ផ្ដើម ទៅ ដើម យក តំណែង នោះ បន្តិច ម្ដង បន្តិច ម្ដង ហើយ ប៉ុន្តែ បញ្ហា របស់ យើង បាទ មិញ ឯកឧត្តម លោក អគ្គនាយក ក៏ បាន លើក ឡើង ដែរ ថា យើង មាន ធនធាន តិច ប៉ុន្តែ តម្រូវ ការ ទី ផ្សារ ដែល ត្រូវ ការ អ្នក ដែល មាន គុណភាព វា ច្រើន អញ្ចឹង ជួន កាល គ្នា យើង ភ្លេច ខ្លួន ធ្វើ ការ នៅ ណេះ បាន ប្រាក់ ខែ 1000 ស្រាប់ តែ មាន កន្លែង មួយ គេ ឲ្យ 1200 ទៅ បាត់ ជួន កាល មក ធ្វើ ការ 1 ឆ្នាំ មិន ទាន់ ទេ គេ ឲ្យ 1200 ទៅ បាត់ ទៅ ដល់ អា កន្លែង 1200 មិន ទាន់ ដល់ ធ្វើ ការ 1 ឆ្នាំ ផង គេ ឲ្យ 1500 ទៅ កន្លែង មួយ ទៀត ទៅ បាទ នេះ គឺ ជា បញ្ហា ដែល ថា ដោយ សារ ធនធាន មនុស្ស របស់ យើង អត់ សូវ មាន គាត់ ខ្លាយ ទៅ ជា អ្នក ដែល គេ ហៅ ថា មាន ហាង ឆេង បើ យើង និយាយ ថា ពាក្យ ឲ្យ ស្រួល ស្ដាប់ ថា មាន ហាង ឆេង អ្នក នេះ ក៏ ចង់ បាន អ្នក នោះ ក៏ ចង់ បាន ប៉ុន្តែ គាត់ អត់ បាន យល់ ថា គាត់ ត្រូវ ធ្វើ ការ នៅ កន្លែង មួយ ឲ្យ បាន 3 ឆ្នាំ ទៅ 5 ឆ្នាំ ដើម្បី ពង្រឹង សមត្ថ ភាព គាត់ សិន មុន នឹង គាត់ ចេញ ទៅ កន្លែង មួយ ទៀត គាត់ អត់ គិត អញ្ចឹង គាត់ ទៅ 1 ឆ្នាំ កន្លះ ឆ្នាំ ចេញ ពី កន្លែង មួយ ទៅ កន្លែង មួយ ចង់ បញ្ចប់ គាត់ ក៏ អត់ មាន បទ ពិសោធន៍ ព្រោះ កន្លះ ឆ្នាំ 1 ឆ្នាំ អត់ មាន បាន អី ហើយ ក្រុម ហ៊ុន ដែល វិនិយោគ លើ គាត់ ទៅ បាន កន្លះ ឆ្នាំ 1 ឆ្នាំ ក៏ អត់ មាន បាន ផល ប្រយោជន៍ អី ពី គាត់ ដែរ ព្រោះ គាត់ ទៅ មក គាត់ អត់ បាន ជួយ ក្រុម ហ៊ុន ឲ្យ បាន ទេ បាទ នេះ គឺ ជា បញ្ហា ដែល យើង ខ្វះ ខ្វាត ហើយ គ្រប់ ផ្នែក ទាំង អស់ លទ្ធ ផល គឺ ក្រុម ហ៊ុន ធំ ធំ ដល់ ប្រាក់ ខែ បាន ច្រើន គឺ មាន មនុស្ស ប៉កែ ប៉កែ ដែល បាន ទទួល ប្រាក់ ខែ ខ្ពស់ ក្រុម ហ៊ុន មធ្យម ឬ ក៏ ក្រុម ហ៊ុន SME អត់ សូវ បាន ទទួល នៅ ធនធាន ល្អ ការ អភិវឌ្ឍ ក្រុម ហ៊ុន ក៏ មាន កម្រិត ទៅ តាម នឹង ដែរ បាទ នេះ គឺ ជា បញ្ហា ហើយ បើ យើង មើល ទៅ គឺ SME យើង គឺ មិន សូវ មាន ធនធាន មនុស្ស ឯង ព្រោះ អ្នក ប៉កែ ប៉កែ ក៏ លើ SME អត់ ចង់ ធ្វើ ទេ បាទ ប៉ុន្តែ តាម ពិត ទៅ គឺ បើ សិន ជា ធនធាន មនុស្ស យើង ល្អ ច្រើន យើង អត់
rút bị cái lãi mùi tới cái lãi mùi dân thua cá nơi cái lãi SME rồi có trong hôn thông mấy cái đó có đừng chui áp hiệu quật xét cách dân trả ấn chứ bị xét cứ SME này ai bà đối chứ này hai bàn thì khi nhóm khi nông được dạp bìu đài mà phây bàm cho nằm đi khi tay để kết thà thư mất chùm rung mất ôi khi mai dương miên thôn thiên mà nụ hỏi bàn cân này trả ấn hay quân được hiệp của lời ní dương từ tua school tha mà chín năm dương châu school chưa lấy mười nè vận tải dương tranh pi school chưa lấy có chú họ chưa ra nè school chưa thi ca mũi ban prap khiêm tha à, drop off nâng phải chưa sai sắp thiệt rồi nơi school chưa lấy còn bà châu tới hỡi hiện là toàn kia ở chết rốt tranh vinh chọc nè khá châu tư hai bàn tay chanh mà vinh miên tay diploma miên tay sinh nhạc bạch bàn tay trong này đang ọt ọt miên và ní cứ chia quay tay chia ca dương mưu khuyên chấn hay dương chụp chấn đôi chứ này bàn chia cụ đại rộng bỏ dương nơi rịt bằng đất dụp hiên tì mũi cứ dương đó là hà rụng bà có chún tư sơ ní sật đài sơ đài ủ cái bàn ní tên lõ chứ năm tới dương bà lõng chất bay bòn nhé dương bàn tại dương dô mà rồi nhé và chứ năm ní khi mà toàn đăng thạp bay cái chân tâm ông bảo mán bàn tay dương sừng khâm thà đừng miên chả ơn thiết của hà rụng co rồi bỏ xâm tách bàn bà đòi chung ní cứ chứ hà rụng co mũi đó lõ đại nơi không bà thê cam phụ chí ẩn miên đấy không bà thê cam phụ chí dương ẩn miên đấy à hà rụng co chìa cổng bà xanh thì mũi mũi khi mà đăng để ai cái chân cái ao vậy bàn tay chỉ tháp ban chỉ cầm món ăn miên đấy cứ sao hướng bàn tờ tua computer muối laptop muối hãy nâng prac cà phê muốn mà rồi một hơi còn ta lấy này sau bài sắp của dương trăng aoi mình sắp dương bàn châu riêng trán mà rồi hà sắp nét dương tầm lại một pì mà rồi tới mà rồi hà và chấn dương tầm lại đi cứ nằm bay thứ mắt ao chấm nuôn căn là chả ăn tít nằm bay chả lao to tới nâng cao vì vót nơi không bật tê rồi bỏ dương cứ dương bàn chiên tờ rộp sừng công digital hỏi mà và chạy vì chia digital bàn đa tu nơi ti chỉ snow nơi không cướp vì say đằng ó hỏi là lấy tranh pi à hà rupa con đi riêng mình nói về dương có bàn xã ca cho mùi nâng thần hiệu kia Philip nằm bay ba ức ở ca chun tờ đó sơ ôn không mùi chỉ sơ sàn sơ thành ót đã miên mầm non riến tại miên là tập hiếp ai tập tu cầm chơi bàn và khi ban tập chơi khi mùi ai đam say tập hiếp tham và sân chơi tập tu cầm chơi thì mũi cứ dương thử ca pia tay cu rồi bỏ dương đã chia tình yêu kia Philip và ca pia cầm ao à lồn nó bị default cho anh biết và kia thì ai thà thứ mất make sure tha con sơ tranh tới còn miên ca nghĩa thứ hay có đó là phát xong từ tình yêu kia mình chấm nói tí mũi cứ dương từ chứ rơ sắc và cải riêng mình đại ra chơi với mình nghe mà rồi miền mũi đòi xa bánh hà sắc và phiếp đòi xa ấy mà từ sắc và cải A rồi có B rồi có bà lo ngay bàn lò dạng hào nhắc có C đó và bởi D nâng F chỉ của thân ạ risk thông và đây bởi A, B, C à nâng sự tại ở miền rít thế, vận tải ai thà quật nơi bên này quật yến tới quật ai miền sọc của phía, bao nhiêu sọc ấy ai quật bỏ bằng cho cả nghĩa nó, và chấm nói tí mùi, chấm nói tí pí, nơi bên bằng yến dương khởi do chất tục đại quật, chỉ cầm nấn cứ dương thở do chất tục đại mưa quật cả na quật sau quật ấy dương thở chui chùm rốn, dương thở ở miền consultations ở miền ấy chẳng dương riệp chậm chỉ office muối, sầm rạp nhiều lúc special sầm rạp con sơ, xây lôi mong đam bay tận nia tha tình như kia nâng bàn tự tuôn lôi màu vĩnh hỏi tình như tha quát chê nơi không được dạp bê riêng nâng và chúng ta chỉ bấy cứ nơi bê đại quát riêng chóp dương tìm mũi cứ nơi bê đại quát riêng chóp đó chẳng làm tìm bấy tìm bốn dương tại chúng rồi nhờ quát tới practice nơi không industry rồi chung quát nơi bê đại quát riêng chóp bởi quát riêng và cái quát từ thư ca và cái cứ kì vô quát mòn cứ quát bạch mòn tập lọc tờ rô ca nghe thư đây rứ quát miên choice và đỡ có thả tá có từ thư ca là nút rứ có rổ cả lại càng nghiệp xây thử chẳng
bà sân chia sẻ là tam là hôn chẳng cứ thay dương nâng thua ơi lồn nâng cứ ban tự tu chúc chơi từng ọc nìa hỡi chúc chơi sẻ là phóng chúc chơi con sơ đại tự tu phóng chúc chơi từng nìa kia từng ọc nìa bà ní cứ chơi vay đại khi ông dỗ khơi hai khi ông quan tro đại cả phật đuôi phật âm ní miền sạ sùng khăn nát đo cồn khmai dương hỡi sôm piu niu ơi sơ xa nô sơ từng ọ bà sân chia công kết rương bàn bụng bố tha phân nót cùng nít rộp bó sơ dương phân nót cùng nít rộp bó bụng mà đai dương kết tha thư mất ở bàn bụng nâng tìm mũi ọt bằng lồi tìm bí mô tà nạp hiếp nó không cổ xa kì xua tha ô con này ai nhìn nào ô con nhông bàn bụng nâng nít nâng nút con tay ọt mơ khơi anh tha bụng đại con khuôn bàn nút bố phụ cốt bà cải phụ cốt đến ABC cốt phụ cốt bà cải này tế nhưng chẳng cốt tự tu lưu áo ta kia áo bụi tự đà rộ bụi bàn tay cốt đã đăng thà kia áo bụi cốt mến có bàn tay nơi bê đại cốt đến chọc nó vì áo bàn ấy mà huynh còn là bàn mà sự nhạc bắt bà nhưng chẳng bà sân chỉ dương miên cầm chay đi hỡi dương bình dối lại cọt dối không mấy khả năng dương bình dối lại cọt dối cứ cọt người dối tha cầm chay ní bậc khiêm kết tới mấy khiêm coi liên khiêm kết liên bà sân chia cọt yến chọc hỡi cọt thư ca ban chúc cháy ta mặt năm cả lá pi năm cọt song bính ôi ở miền ấy đấy bà hãy cắt do ta bẹt đá luôn cọt song buông cọt yến chọc hỡi cọt u ti ho cọt thư ca ban bay rồi rồi cọt bẻ mồi nhấn cắt do bây giờ ha ủa tôi gọi cọt hộp lắm tôi gọi cọt chấm nai nó không cả cả nghiệp này đôi chân đấy bà sân chỉ dương miên cầm chay nâng hơi ở bụng mà đai còn đôi chân sơ đai bị nhân bạc cái còn miên cả phát đồ cả cất cu hướng cùng cất hướng búa cứ còn nâng bàn tụ phò bây giờ chả làm cùng cất hướng bụng bà búa còn lon máu ở bụng mà đai mũi chấm nướn cứ còn cất hướng bụng mỏ bà còn cất hướng bụng khi ông dây ní khi ông thọp này dây cho mũi ở bụng mà đai rọp bòn nè bà khi ông coi vẫn vô con coi ấy búa chúng ta đã nhận ra chỉ làn sắp đà lệch sĩ bây bùa nói chất sắp ấy mau còn bàn tay mau hóa xong bụa mỏ ở trong đi ấy đây trong là tháng con cái nhóm hiền bà cái tới tạo ấy bụa bà này tham mẹ đà con mau sả la con mau nước tự nhiên cả ta bà cạnh mới ở bụa con ở vô tha chúng ta sả la là ở bụa con tới là ở con con còn bàn tay bữa sáng là ăn lõ ao bụng con cốt vì ăn miên đấy hay cốt bằng phai nhà na cốt con cốt buôn cho năm nơi sáng là con cốt thử đa ban bóc cả lỗ đò về chỗ sáng là mũi ón con cốt đa ban ta mặc lỗ mà con cốt thử thưa ca tới ban bẹ khai bay buôn bẹ mỗi lang đôi mấy lo kẹ nhụ tham bay pon bẹ pon ấy tiết còn bàn tay đò về con cốt chỗ sáng là ăn tới thưa ca pi rồi cần là nấng pi bay rồi buồn nổi là nấng ăn miên tơ ná búa xà lá ăn ban bắt đầu là cọt ơi chụp này đang lọ phỏng và được chưa này chỉ thằng mấy mà đong tiếc nhau vô khơi tha cầm chay đi cứ chi chụp rơ mũi đo lọ sầm rạp sơ đài yên bạc cái tai khâm miên là tập hiệp bằng lôi xà lá rứa có khâm miên là tập hiệp tai châu xà lá lọ bàn và xong hỏi khi ông chỉ lên đặc cả đi bà xong chỗ rùm ọp ọ xa tớ tàng tần hiệp kia Philip tàng tàng bật đất dụp hiệp và chạy vị chia digital hơi có ọp ọ xa tớ đó sơ xa nụ sơ tàng ọ đài riêng và cái chung phu ọ ca đó là ọ ni bà xong chung po ai đom lùng tiêu ở lô lục sơ tàng ọ bà xong ở miền sọc hiệp lọ chúc chơi cho năm thứ mây và xong ọ cùng xong ông con ai ở đom chia vấn đề, rồi mình thấy cả xong bài sinh này tôi cả xong bài sinh này tôi được cái mình đi cũng, xem rap cái line thay sang tất cả thế, đại miên ăn tận này vẫn chia chờ, trả chia vấn to tới ní, chia pe và liệt đại miên ăn tận ấy, liên nhóm xong cả rộp anh chơi, ai ở đom chia ai ở đom mình đặt chia vấn đề, rồi mình thấy cả xong bài sinh này tôi được cái mình đi cũng, nâng ai ở đom rồi lấy khát thì cá, chia sụp tha rót, ai ở đom khơi mẹ cả rẽ. Ai ở đom khai khốn hến,
ai đóng chôn vát lao mà thuê chia sạc khay phiếp không phải thi cho hai tờ lệ khá anh ủng xa rạng này ca dụng vô khía lời cam về thi cầm chay sắc xa bà chạy cả về chuyện digital nâng xông cổ rộng ảnh chân đồng nàng bằng đất sạc phiếp bà chạy cả về chuyện digital nâng thật nếu kia Philip lao mà lơ về tỷ cả chà xông cổ rộng ảnh chân. Thank you.